Kita, maksudnya aku mau ngajak Om. Ada kapal-kapal di atas. Ada kapal-kapal di atas. Ya, mau salu. Salu. Jadi burung rendah atau mati? Cuma ada kira-kira yang mati ini di bawah. Jadi tumbal itu. Ayo lah, ini dari sini. Cari teman kah? Ayo. Iya.